Ye guys, ayixoki la saying ithi after uNkulunkulu, fear amankazana. Ye, ukhohlakele umuntu obhinqileyo fondini. Amagqwirhakazi anxiba ipeyinti, phofu ke abasafuna uyibona ibhlumazi ngoba bayantswayiza. Umntu apha ahamba khona uhamba eplanta inzeft. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Khohlakele umuntu obhinqileyo bra. Amankazana awonqeni ukorobha ngentliziyo yakho nja yam. Uziphokoze imbilini yakho, uyibeke yonke apha phambi kwakhe. Azibambe ii-feelings, azikrazule efowunini, ogqiba ngabethelwa nangu-one. Asikame ngento yoba hayi bothobela uselapho na. Uve kuqala, wo ayipheli kanene into kuwe. Uphela kwawena uzidawuta ngoba kusendim mos lo sisimenxe ungathi amuve on kule way. Ndim lo usasheke ebambe into zakudala. Elaa xesha bakudriblishi ifowunini ingathi kwi-PSL. But ke wethu guys, ngabantu nawo amagqwirhakazi fondini. Ekugqibeleni asinophila ngaphandle kwabo because kaloku azoyifumana laa chifichifi singaqalanga apha kubo, so we might as well sinyamezeleni, sibathandeni benjalo ke shem.